Maksud saya komentarnya terkait pertandingan tadi. Selamat malam lagi. Yesterday, when I was sitting here, I told you that I'm expecting good game of two good teams. So I don't know how you saw the game, but I saw the good game. I saw the good game. I believe the fans saw a good game of football. Fight, passes, crosses, finishing, chances, both sides. So I believe for the people watching on TV and people on the stadium, I think they saw a good game. One thing which is strange for me or not good for Indonesia football is that this game was not using VAR, and I believe I'm not saying that it's affecting the teams, but I think what about the level of the Indonesia football, which I believe is good. So I believe the game in Jakarta, game of the two founders from the five which founded the league in Indonesia, and also for the service of the spectators on the stadium and spectators watching the TV, the VAR should be working. So I think that this is not good, but overall it was a good game from the both teams. Congratulations to Persija. Players are sad, as we are sad, because I believe we had a chance today to have minimum 1 point. Football is about converting the chances. We had chance start of second half. We did not score. We did one mistake, and we were punished. So we have to move forward, head up, and repeat the same effort in the next games. Terima kasih. Kemarin seperti yang saya sampaikan kepada kalian bahwa saya mengharapkan pertandingan yang bagus di pertandingan hari ini dari kedua tim besar Persija dan PSM Makassar, dan hari ini yang saya lihat memang adalah permainan yang bagus, pertandingan yang bagus. Kita bisa lihat pertarungan di lapangan, kita bisa lihat banyaknya passing yang dilakukan, cross, finishing, peluang, itu semua terjadi. Dan saya kira orang-orang yang ada di stadion melihat hal ini, melihat permainan yang bagus. Namun hal yang aneh bagi saya adalah, dan ini juga tidak bagus terhadap sepak bola Indonesia, yang mana levelnya sudah mulai naik dari tahun ke tahun belakangan ini, adalah di pertandingan ini tidak ada VAR. Yang mana pertandingan ini dilakukan di Jakarta, dan pertandingan ini antara dua klub besar, dua klub dari 5 klub yang memulai sepak bola Indonesia kalau kita bicara sejarah. Dan ini juga tidak bagus untuk penonton yang ada di stadion, penonton yang ada di TV. Harusnya VAR berfungsi. Untuk di pertandingan tadi, saya bisa bilang sekarang bahwa selamat kepada Persija atas hasil yang mereka dapatkan. Dari kita sendiri, pemain-pemain tentunya sedih dengan hasil ini, tapi yang peluang paling tidak untuk mengamankan 1 poin. Namun kita melakukan satu kesalahan dan kita dihukum dari kesalahan tersebut. Apa yang kita bisa lakukan sekarang adalah memang melangkah ke depan dan tegakkan kepala kita dan bekerja dan menunjukkan permainan yang sama seperti yang kita lakukan hari ini. Assalamualaikum, Ramadan Kareem. I would like also ask Manawar, where is VAR? In this kind of games, I think have to be VAR. You know, I would like to check also their first goal. I don't want to complain at all. Just want to say this, that Indonesian league is competitive and everything here is matter, you know.
So, yeah, I want to know it also. I think it was a good game. I think, in my opinion, we didn't deserve lose today, but it is what it is. Yeah, thank you. Saya juga ingin menanyakan hal yang sama. Mana VAR hari ini? Mana VAR di pertandingan ini? Harusnya VAR itu ada di pertandingan ini. Itu yang saya ingin tanyakan. Dan ini bukan komplain terhadap hasil pada akhirnya yang kita dapatkan. Namun saya kira Liga Indonesia adalah liga yang sangat kompetitif. Terkait pertandingan, saya kira pertandingan yang tadi adalah pertandingan yang bagus. Namun opini saya kita tidak layak untuk kalah pertandingan ini. Namun itulah sepak bola dan kita tetap lanjutkan pekerjaan kita ke depannya. Silakan kepada rekan media. Hello, good evening. Hi Thomas. Good evening. I'm Harry from Belakong. I DM you when you first time come to PSN. So my question is, you said about VAR. Is the official said about the inactive of VAR before the match or during the match? And when they said the VAR was inactive, does it affected your player mentally? That's all. Thank you. Thank you for the question. Are we translating the question or? Yeah, after you. Okay. Yeah, we were informed during the warm-up that the VAR is not active and that the officials are working on repairing it, and they will tell us during the game that the VAR is on. So obviously we were waiting, asking during the halftime, still nothing. So we informed the players before the game what is the information. So obviously the game is different. Not only for us, but also for the home team and also for the referees, because you need to take decision. And for me the thing is, look, we had the VAR situation in our game when we played home Dewa. I believe you remember the tackle of Victor Luis. My opinion, not intentional, but at the end of the day, he got 3 matches stopped. Only because VAR said it's a serious fault. So I saw today a lot of tackles like this one, and what I want to say, there was no unfair tackle or the players wanted to injure each other. The same as Victor Luis last game. So I saw this. They were fighting, Perisic players, PSN players fighting for the ball, tough, strongmen duels to fight each other. And maybe if VAR today, again VAR maybe say maybe possible red card or possible yellow card, and it did not happen. A lot of tackles today like this. So if you play one game like this and you are punished, and now we play another game and you see that nothing is happening, so it's not easy situation even to explain players why it is not working and so on. So it's somebody else to answer. And for the fair play of the league, if the VAR is here, all games, every weekend, 9 games should be VAR working. So I believe it's also the topic for you to question the authorities why it did not work. But it is what it is, and as the coaches we have to work what we can control. Terima kasih. Sorry Roy for a long answer. No problem. Ya, kita diinformasikan pada saat kita melakukan pemanasan bahwa ada masalah terhadap VAR dan perangkat-perangkat pertandingan
bekerja untuk memperbaiki VAR sebelum pertandingan dimulai, dan kita menunggu bahkan hampir dimulai babak pertama kita belum mendapatkan kabar, masih tetap nihil informasi sampai kita dapat pengumuman di papan di stadion. Kita sampaikan kepada pemain, dan tentu saja dengan tidak adanya VAR pertandingan akan berjalan berbeda, bukan hanya untuk kita, untuk lawan, dan juga untuk perangkat-perangkat pertandingan dalam hal mengambil keputusan. Saya akan flashback sedikit ke pertandingan kita melawan Dewa sebelumnya. Tackle dari Victor Luis yang menurut saya tackle tersebut dia tidak berniat sama sekali untuk mencederai pemain lawan. Dia hanya berniat untuk memenangkan duelnya, berniat untuk bekerja keras, dan hal yang sama saya lihat banyak duel dan juga pertarungan yang saya lihat di lapangan hari ini, hal yang sama saya lihat. Dan tentu jika ada VAR, hal ini akan berbeda. Para perangkat pertandingan bisa melihat atau menentukan keputusan yang bagus di pertandingan hari ini. Mungkin kalau kita bisa lihat kejadian-kejadian yang ada di hari ini, pertarungan yang terjadi, duel-duel yang terjadi, mungkin wasit bisa melihat atau VAR bisa menginstruksikan ada insiden possible red card. Namun itu tidak terjadi. Jadi saya kira harus ada yang menjawab ini, kenapa VAR tidak berfungsi, dan juga kita punya alasan fair play. Pada saat misalnya VAR itu sudah difungsikan di sepak bola ini, harusnya setiap pertandingan yang mana ada 9 pertandingan setiap minggu, VAR harus bekerja di VAR harus berfungsi di 9 pertandingan ini. Apa yang selanjutnya? Harapan coach, saya ada pertanyaan buat coach 1 sama buat pemain. Saya Zainal. Untuk coach, mungkin tadi laga sebenarnya banyak berhenti gitu kan, banyak pemain yang jatuh. Kalau pandangan coach ini memang pertandingan yang cukup ketat atau memang kontur lapangan yang membuat sehingga pemain kerap jatuh lagi gitu. Kalau kontur lapangan sangat bagus. Mungkin kalau untuk pemain ini kalau nggak salah pengalaman puasa dia di Indonesia, boleh tanya pengalaman dia berpuasa di Indonesia seperti apa gitu. Terima kasih. Many stops between many stops during the game. What is your opinion? What do you think? Is it because of the tight match, okay, procedure and PSM control, or is it because of the flow? Thank you for the question. Field was not so bad, not perfect, but was possible to play. And especially with my experience from Africa, I can say it's a good field, an amazing stadium. So congratulations to Indonesia football. They do have such stadium. So mostly because I believe, we played well and we started well. I believe that we maybe surprised Persija how we played. Maybe they were expecting us to defend like we defended last game, but today we wanted to be more higher and to put pressure on them. And most of the time it worked. So I believe it made them a bit nervous. So I believe the coach told them second half what to fix. So second half Persija started well, but we also reacted well. We had the chances. We had the chances to score a goal for 2-1 from with Alex, and then we made one mistake which decided the game. So this is the football. But to answer your question, I think more it was because how we played. Maybe to be that we were more active than they did not expect. We made them a bit nervous. So obviously, when you are under pressure, you start to do the mistakes or you do some tackles. At the same time, we are also fighters. You know our motto, Ewako. So if somebody fight us, we are fighting back, but with all respect. And this is what was happening today. Terima kasih. Menurut saya tidak terlalu buruk lapangannya, memungkinkan untuk kita bermain. Saya bisa sampaikan kepada kalian bahwa
apakah ini tidak terlalu buruk jika saya bandingkan dengan lapangan-lapangan di tempat saya sebelumnya di Afrika. Namun stadion, saya beri komentar terhadap stadion luar biasa. Jadi selamat untuk Persija Jakarta atau Jakarta yang menyediakan stadion seperti ini. Terkait pertandingan tadi dan juga hubungannya dengan pertanyaan Anda, saya kira kita bermain baik dari awal. Mungkin saya bisa mendapat kesan bahwa Persija agak sedikit surprise, terkejut dengan bagaimana kita memulai pertandingan. Mungkin Persija berharap bahwa kita bertahan seperti kita bertahan di pertandingan sebelumnya lawan Dewa. Namun kita press mereka tinggi dan saya kira itu membuat mereka agak gugup dan mereka tidak mengharapkan hal tersebut. Dan pelatih pada saat tidak babak, pelatih mereka mungkin memberikan instruksi terhadap hal yang mereka temui di babak pertama itu. Dan namun kita tetap bereaksi dengan bagus dan kita mencetak golnya kita. Namun setelah itu ya dalam tekanan-tekanan yang ada kita melakukan kesalahan. Harusnya kita bisa lebih aktif lagi, dan pada saat kita mendapatkan tekanan, ya kita mendapat rasa gugup tersebut. Dalam tekanan kita melakukan kesalahan. Namun ya seperti yang kalian lihat bahwa kita adalah pejuang di lapangan, dan itu terlihat dan itu ada di notokan Ewako. Yes. I had the experience in Malaysia. I used to play there, and the weather is same, so it's not hard to me. But I'm not full adapt yet. But game by game, I feel better because of weather is different in my country. I came here in Food, yeah, food. makan, huh? Yeah, food also spicy a bit. So I need a bit time, but yeah, by game I feel much better. So about fasting is not problem for me. As I said, I used to play in Malaysia. Is almost same, and yeah. Saya sudah punya pengalaman sebelumnya melakukan puasa di Malaysia. Cuacanya hampir sama dengan yang ada di sini. Saya kira tidak terlalu sulit. Saya kira saya belum secara penuh beradaptasi terhadap lingkungan baru ini. Namun saya percaya bahwa dari satu pertandingan lain saya akan membaik. Cuaca juga berbeda di sini dibandingkan dengan cuaca di negara saya. Terkait puasa, saya kira tidak masalah. Hal yang sama yang saya lakukan dari waktu ke waktu. Lagi? Cukup? Baik, kita tutup sesi Postmatch Presscon kali ini. Terima kasih Coach, terima kasih juga teman-teman. Terima kasih. Thank you. Selamat malam, selamat jalan.